Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket naggapo. Iti pagayam nagpailingad itinagan a Marina at taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapo iti kinaistriktok nga ina, agmay sa akon ita. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marina. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nana, ada ka din ni Jury? Ada ije kwarto na, agin ina na. Mabalin ka diya madisturbo, Nana. Ada ko mapangawisak kan kwa na. Sa dino? Kasaran, Nana. Agkasar nga minti maysa kadagiti nakaadalan mi iti high school. Kaya't ko kumangawisan tamapan kami dumaray. Agin ina na kunakmet. Saan ka day? Sabado mat inton bigat, Nana. Awam mat trabaho mi. Na, apay, saan ka kadi ang makauawat? Ay, uray, kasauklaan nga rod, Nana. Talagan saan nakapsot ti utot mo anya? Saan mo ang maaawatan ti sao? Di mo amo ti kayat asawan ti agin ina na. Ay, sige nga rod, Nana. Mapanakon. Maawatan mo't gayam. Apay adidak man lari ni ingmat nanang idi may nisali. Di mo pa'y kaya, tanakainanaka. Wen angam nakapanak kumamot iti kasar ni Melanie. Anya mo ti aramidam ijay ngay. Mangan? Ado mo ti makandi ti balay. Saan laeng mo't amangan nanang? Ngam siyempre, makitak dagiti kakaiskwela ak anabayagan ajak nakita. Anya ngay ti maganab mo no makita mo ida. Ada maitad da pagsaya atam. Sikapay ket di ati mangtod ti kwarta iti agkasar. Katrumbang laeng mo't ananang. Tatulong mo't dayjay kadagiti mangrugi nga agasawa. Saan nakakagura no saan ka rineeng? Takayat ka laeng ang makainana. Agyaman kakit di kanyak tanakainana ka husto. Ay, anya kayo mo't nanang. Apay aya akasla saan nyo akayat arumrumwarak. Ti kayat yulatan katrabaho balay ti ayan ko. Ay katuan anak ko, tailik-lik-lik ka nga ron, iti pakadaksam. Agyaman ka kiti tadak pa'y ananang mo amang kit-kita, iti pagsaya atam. Umayak man agpasyar, Nana. Asinaw ti umay mo pasyaran? Dudwa kayo matlaan ka ni Jory dito'y balayo, Nana. Alangan matada kayo ti pasyarak. Na, kaya't mo tatapisan ka. Ay, saan Nana? Joke lang dayjay. Barang agkatawa kayo. Joke taropam. Pumanaw ka. Nana, pasyar ko mati anak yo. Saan amabalin? Apay ngay? Saan akasken ka aman nalunlaang ti kayat ko amang pasyar iti anak ko? Uray man nalunaklaang, Nana. Tanagagatakmat. Kan ipasiguradok. Ngay ayadag. Kan saan ko alukwan ti anak yo? Ay, awan bibiyang ko kadagita kay bagbagam! Pumanaw ka kitday! Apay mo't akas jay tinaramid yo kin ni Andre, nanang. Ay, liklikam day jay, no agaram kan ka. Apay mo't nanang, kat nasingpot mo't ni Andre. Awan bisyo na, kan nagagat. Oray pay, ado, ti adal dita akas kan ka. Apay ada kayo ti agpili iti umay mang pasyar kanyak, nanang. Palubusan nyo mo't kuman ni Andre nga umay mang pasyar kanya. Basta, jak kayat kunak. Di nakman suksukiran si Kajore. Siyak ti inam, kat siyak ti adadama ka amaw iti pagsayatam. Ay na, madimot ati kasta manang. Anya ko matimade iti naramid ko. Tao ni Andre anapan iji balayaw. Pinastrek mo kumalat taa. Jak nga rod kayat dayjay apara iti anak ko. Saan mat asika ti makiasawa manang? Apay ngay asika ti agpili. Rumbang laeng akitaak mo ti pagsagma kanji anak ko. Eso nga rod pinagadal ko, tapno na pintas to ti biyag na. Eta, bay akit din nga agsagmak laeng iti mannalon. Ti importante, saan atambay ni Andre manang? Nagagat, kan nalawa mo ti talon da. Ay, hiuray pay! Diyak kaya ti manugang aman nalon. Tay ko mamangup opisina mo ta.
Gapo ka di tamang opisina ni Jure? Iso amang opisina mo ti kayat mo ang mamanugang. Ay, katuan Ay, napili ka mo't anya manang. Kat agpapada tayo lang mata marigrigat. Day tangarod kat. Marigrigat kami lang arudan. Sakat narigrigat man ang tibiyag ti pakiasawaan ni Jure. Dinakarkarong agrigat na. Awan ti marigrigat manang no nagagat ti tao. Wan ngam sang kasapul sang kaapoy ako nada. No agsakit kan awan pa'y pangalaam iti pagpadoktor mo. Saan mo't nga amin anak ki asawa iti baknang kat naragsak da? Ay, di kan agrason dita. Basta diyak kaya ti manalon a pakiasawaan ti anak kaw. Period. Di ka pa'y kat agyaman tao may dapasyaran iti balayo ti anak mo. Dagiti daduma di tangay. Iti kalkalsada nga agar-aram da. At da panunot di anak ko. Saan mo't nga tanga agpaaram latan iti kalkalsada. Kasano no makitaray, gapo iti kina-strictom. Ay na, nakarkaro manen asaan ama aramid di anak ko ti makitaray. Aramid laang ti awan panunot na ti makitaray. Nagalibtak ka mo't anya, Andre. Pimanawak laang beet, adakan dito'y balay. Nanang, agtungtungtong kami laang kini Andre. Palubusan na kami kumamot. Ay, sana mabalain! Ala, pumanaw ka, si kaalalaki. Nana, ikan na kami kumamot iti sumagmamano a minutos. Saan nga rod mabalain? Saan kayo kumamot amang bastos, nanang? Siyak pa'y ti bastos itan? Daytoy alalaki ti bastos. Saan ko lang arudan a pinalubusan? Ngam empelit na pailaan ti imay dito'y balay ko? Gaputa kayat ko aligal ti panagaram ko iti anak yo, Nana. Ngam iparit yumat. Gapo, tasaan ka akayat? Nalawag ka di kan kadayta. Sige, Andre, mapankan. Kat pasensya ka na kumana. Sige nga rod, Nana. No saan yo akayat ti legal a panagaram? Armaklatan ti anak yo iti Facebook? Bastos ka talaga, lalaki! Hey, pumanaw ka! Nasakit ka di tinakab mo kanyak, iso adinak kasasaaw. Gapo tamaditer aramidan yun, nanang. Apay, ayang nga isakit mo day dyan lalaki. Manalon lang arudan, adapay pilpiluso po na. Numaam-am mo yun laang ni Andre, nanang. Nasingpot. Apay, kayat mo day nga Andre. Jak ilibak, nanang. Adda pa naggusto kini Andre. Anya, dayjay aklase ti tao, ti magustuam. Awan problema kini Andre, nanang. Saan ka pinagadal? Tapno agtinagkalaang iti may saman nalawn. Anya nga rudi kayat yun, nanang. Gaputa pinagadaldak, tungpalak matan amin apagayatan nyo. Rombag laang, tati pagsaya atam laang ti pampanunutag. Awag mo't ni Jure. Hello? Nanang, sa anak nga agawid ita Arabi. Iti anya agapaw? Adapas kan iti balay da sali. Birthday na. Iso amak iawidak iti balay na. Kat ijayak amaturog. Ay isan amabalain. Agawid ka, itamot laang. Sa anak kun nga ubing, nanang. Amu kunter aramida. Iso nga ikandak kumamot iti waya-waya. Saan kumanatangkan ti ulom? Gapo tadakkel kan, sukiran na kaon? Karbangak mat siguro ti agbalin anaragsak, nanang. Saan akanayon latan nga ikulkulong da? Saan kumaanatangkan ti ulom? No konak nga agawid ka, agawid ka. Sa anak nga agawid ita Arabi, nanang. Dayta ti desisyon ko. Bye. Ay, mabit lang! Na. Inidap na. Talaga amang rugin ako na sukiran, dayjay ajuray. Ha! Makita na inton na agawid! Tinumpat. Kaano pa'y anasursuro na kon asukiran, ha? Apay nga awan waya-wayak, nanang. Apay asan amabalin amakiragrag sakak mat kadagiti gagayam ko. Dayta ka day tinasursurom iti dayjay nga Andre. Apay apabasulan yun ni Andre. Gapo ka ni Andre. Nasursuro mo ti sumungbat kanyak. Gapo ta nakaroon kan aramidan nyo kanyak, nanang.
Saan akon nga ubing abasit? Di naksumbasumbata na kasta, no di mo kaya't atong paon ka manan! Mayak, na kaya't kakasarita, Sally. Apay nana, anya ti bagayo? Ha! Nagpuskol mo tarupam, amang isong-song iti anak ko? Ni, anya day tangay bagbagayo nana. Anya nga insungsong. Inawis mo ni Jure, idi nagkasangay ka, kat pinaturog mo pa'y ijabalayo. Dakas ka din, nana. Diyak mo't binaybayan ti anak yo. Nakaawit mata na sayaat. Amom ka de, ajak kayat amakiturog latan ti anak ko, itinusadino laditan? Ni, sa anak mo't nga asino ladita, nana. Gayem ko mo't ni Jure. Kan amok mo't akitaan ti pagsayaatan na. Saan kan nga grason pa'y? Inton ba minsan, di mo naaw-awisan ti anak ko? Nalawag? Gayem ko ti anak yun, nana. Rumbang laang nga awisan, no kasjay nga dapaskan. Anya laang ti kunana ngay, no saan ko nga awisan. Talaga ang nalabas tar aramidan nyo, nanang. Apay manan. Napan kayo pa'y iti balay dasali, tapno pagungtan nyo laang? Na, tatalaga gayam ang nagipulong dyan nalaing agayam mo. Saanan anasaya at tir aramidan nyo kanyak, nanang? Pagbalbalinin dakon nga ubing. Maawatam tumot laang ti amin, inton adamot tan anak mo. No addanton anak ko, nanang. Pulos to ajak aramidan dagiti aramidan nyo kanyak. Apay, dagasak nga ina ti pagkitkitaap. Si kalang arudan ti iyal alikakak, ngam si kapay ti agreklamo. Ibagbag iyo lang ti pampanunutin nyo, nanang. Saan nyo ama panunot tirik na? Imay manen nagipulong ti anak mo kanyak, agsangsangit. Kat, nakarkaro manan arinobrobam tirik nana? Imbagam ko mga husto ti aramidat, taparamot laang kankwana dayjay. Ay na, saan mo ko mga orayan ang mapunuan jay anak mo kan ka? Di mo orayan, agumura kan ka. Anya ti kayat mo asawan? No di mo kayat nga agrebelde ti anak mo, ay baliwa mo ti tratom kan kwa na. Siyak ti inana, iso ti rumok makanyak, saan kat asyak ti rumok makankwana? Ala, makamu ka, ngam ibagbagakan ka, maor-ornong ti sakit tinakam, ti anak mo kan ka. Narik na bimangon ni Jure. Apay nga tangay. Bumangon ak manlaangan, tamapan ko kitaan, idisilid na. Ay. Ha? Awan dito'y silid na? Nay, adda papel ang nakaparabaw iti kama na. Ay, alaag man. Surat na ba dito? Basag. Dear nanang, pasensya kayon. Ngamjakon kabailan ter aramidan nyo kanya. Kayat dakon ang pagbalinen arobot. Kayat kumiti agbyag anawaya. Iso anak kitaraya kun kin ni Andre. Agawid kami iti lugar ti inana. Amok asaan nakabay-bayan ni Andre, nanang. Sapay la kuma tamaawatan dak iti daytoy nga inaramid ko. Kat sapay kuma tamakamiris kayo matan. Agsubli ak tumatlaan. Kat namnamaag to ang nagbalbaliw kayo. Na, apay naramid daytoy ni Jure. Pagsayaatan na lang mo ti pampanunutak. Gamapay apinanawan na ko. Nadlaw ko ngamin iti panagsasao ni Jory. Analaos ti sakit tinakam na. Ngam jakmat impagarop, amakitaray ka ni Andre. Pakabasulak ka di. No tila ang pagsayaatan na ti pampanunutak. Ay, nalabos mo't ngamin manang. Tanglamatan ti tangad na. Urayat latan ti panagsubli na. Kat into nagsubli.
bumawi ak tulaangan. Saan kunton nga is-istriktuan? Mala, nasaya at ngarod no kasta. Kat sapay la kumata ag suplinto ti anak mo. Aging ga ita, ururayak pailaan ti anak ko, Mr. Lonely. Nakasaritak ngem iti cellphone laeng. Kat nasaya at met ti kasasaad na. Ngem mailiwak unayen iti anak ko. Tuy pagayam mo, Marina. Agyaman ak pagayam Marina iti daytoy apakasaritaam. Ket ti makunak, anusam nga urayan ti isasangpet ti anak mo. Tano saan mo kuma asinubraan ti inararamid mo idi, saan kumamet anak itaray. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Marina at taga Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kin insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kan itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Joffer Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.